monkey, she's gonna fall. Hello, come on. Oh. Hinahabol yung bird. Hindi niya mahabol yung bird. Zed. Ate, oo. Ate. Oh. Crossover. Clau! Oh my God. Stop na, baby. Clau, bantayan mo. Clau, hinahabol talaga na. Slide naman daw sila. Yun, kay Monkey! Monkey na tayo! Pero maharap Nasa Madagascar din yan, di ba? Oo. Ha? Yung ping. Oo nga eh, pero inahayaan lang sila, no? Pati yung monkey di, oh. Tingnan mo, grabe. Oo nga eh, pati yun. Gym nila, gym. Nakatali siguro sila. Wala di. Ang galing naman nila. They are well trained. Well trained. No, Zed, no. Ganyan lang, Sid. Para nuno. Si Jack. Din. Uuwi na tayo kapag ano. Hindi ka dyan. Swing is swing. Wow, the raccoon is running. Lemur. Ah, ang sweet naman nila. Kita mo? Nagte-take turn sila. Kita mo? Ginagawa. Are they kissing? What are they doing? Smooching. Why are they kissing? Yeah, yun. Lilipad na sila. Oo. Yung panjili. Galing, no? Hindi daw maalis, no? Nandyan lang sila. Tapos sila lang gumawa din. Same lang yung puso. Wala lagi. Ang lakas naman ang core nila. Wow! Oh, ang galing. Monkey. Galing, no? Thanks for the show. Ang galing. CD likes it. Clap your hand! Yay! Tapos tumalong. Ooh, may kalyo yung